1995-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре «Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе» марафон иртет. Ҫак тапхӑрта 25 хутчен ыр кӑмӑллӑх ӗҫне йӗркеленӗ. Кӑҫал марафон пуш уйӑхӗнче старт илчӗ. Унӑн пухмачӗ тулсах пырать. Ҫак ыйтӑва та хускатрӗҫ влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Ҫу уйӑхӗ те хыҫа юлчӗ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон вӑй илсе пырать. Унӑн пухмачӗ 4 миллион ытла тенкӗпе тулнӑ та. Елчӗк, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Элӗк, Комсомольски районӗсенче пурӑнакансем уйрӑмах хастарлӑх кӑтартаҫҫӗ. Ытти ҫулсенче марафон пынӑ вӑхӑтра пухмач 8 миллион тенкӗрен ытла тулман. Чи лайӑх кӑтарту 2018-мӗш ҫулта пулнӑ. Ун чухне ырӑ ӗҫ тӑвакансем 7 миллион та 700 пин тенкӗ куҫарнӑ. Пӗлтӗр пухмач 5 миллион тенкӗпе пуянланнӑ. Умра тата икӗ уйӑх. Апла пулсан кӑҫал пӗлтӗрхи кӑтартӑва лайӑхлатма шанӑҫ пур. Кӳршӗллӗ регионсемпе танлаштарсан марафона хутшӑнакансен йышӗ Чӑваш Енре питӗ пысӑк. Кӑҫал марафона ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Ҫынсем ятарлӑ QR-кодпа усӑ курса укҫа куҫарма пултараҫҫӗ. Ку мелпе 53 пин те 469 тенкӗ пухӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни муниципалитета ҫакнашкал QR-кодсем тума сӗнчӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхӗн ырӑ енӗ вӑл куҫарнӑ укҫа вырӑнтах уйрӑм мероприяти ирттерме е пӗр-пӗр проекта пурнӑҫа кӗртме каять. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Ритков.